في الغرفة الجهوية لصاحبات الأعمال بأريانا. الغرفة هذه تندرج ضمن الغرف اللي يبعثهم ويأطرهم الاتحاد للصناعة والتجارة. الأهداف نتاعها هي بالأساس تأطير وتكوين وتأهيل الباعثات المؤسسات الجدد والغير جدد باش نوصلوا نحسنوا في المنتوج نتاعنا وباش توصل المرأة اللي صاحبة المؤسسة بالطبيعة تنجح وتساهم في نجاح الاقتصاد نتاعنا. دونك المهام نتاع الغرفة نتاعنا هي بالأساس اقتصادية. اقتصادية معناها التأثير التقني والتكوين نتاع في مرحلة أولى نساء صاحبات المؤسسات واللي هما ينتميوا للغرفة نتاع أريانا. هو فما غرف، فما الغرفة الوطنية وتحتها فما كل جهة عندها الغرفة نتاعها. كل غرفة هي داهية بالنشاط نتاع العضوات نتاعها. فوالا. نحط تونس في مظهر جميل باسكو صافي كيلكوز اني اللي احنا تونس ولات مشاكل ولينا الناس كل على اعصابها الناس كل حبينا نوريو تونس في احلى حلول وحبينا نوريو اللي المرأة التونسية مازالت موجودة واللي المرأة التونسية عندها مكانة كبيرة في الاقتصاد التونسي. دونك خممنا باش نعملوا اون جورني سميناها نوتر بيل تونسي. دونك تونسنا الجميلة هي باش تكون ان شاء الله جات في جمعة سعيدة ياسر بدلنا دستورنا الضبط وعاودنا عندنا حكومة جديدة اللي كلها كفاءات واحنا فرحانين برشا بها كفاءات جدد وعلى رأسهم السي مهدي جمعة اللي هو مشكور. فرحانين برشا زاده بالمرأة اللي تحطت في السياحة. C'est un honneur pour la femme tunisienne parce que السياحة il lui faut une petite touche féminine pour donner un nouveau parfum du tourisme tunisien. Donc la journée هذه اللي هي الأساس نتاعها هو سي le patrimoine et la culture. احنا تونس très riche en culture, en patrimoine, en archéologie. Mais malheureusement, la mise en valeur de ces richesses, احنا بيدنا توانسة ما نعرفوهمش ياسر. On a essayé de mettre donc le point sur le patrimoine et la culture. Donc خممنا قصر العبدلية اللي هو في المرسى. C'est l'un des plus anciens palais d'Oul. خممنا باش ناخذوا القصر ومشكورين برشا الثقافة اللي عطاونا البالي العبدلية à notre disposition وعلى رأسهم السيد الوزير ومدام رابعة مشكورة المديرة نتاع البالي. Donc خممنا donc toutes les salles. Donc c'est des chambres, moment sous forme de salle, et chaque salle va être, les régions vont être représentées dans des salles. Donc chaque région va être représentée dans une salle. البيوت هذوما شنو باش نلقاو فيهم؟ باش نلقاو فيهم des photos qui vont illustrer l'archéologie de chaque région. On va trouver des artisans qui vont faire des ateliers qui sont spécifiques à chaque région. On va avoir des produits artisanaux اللي هما تاع كل شراء. وعندنا bien sûr la culture وعندنا la gastronomie et هذا الكل باش يتحط dans donc sous forme de petits musées si on veut avec des pièces antiques avec une histoire. في كل
في كل جهة il va y avoir une histoire. On va parler d'une histoire de cette région. Voilà. كان باش نبداو بالprogramme. Donc la journée elle commence par un petit déjeuner. Et il a été offert par Dar Zarouel. C'est le gîte qui est sur Dar Zarouel. Mashkouri Bacha. Donc on a la possibilité de نوريو les spécialités internes du terroir اللي هما ماهمش معروفين برشا عند les étrangers. Donc باش يعطيونا le petit déjeuner. بعد il va y avoir une conférence panel اللي تلقي فيها مدام إيميل جعيط مشكورة برشا. Donc تو نعطيوها الكلمة باش تحكي لنا شوية عن الكونفيرونس اللي فيها des archéologues, des gens du tourisme, سي طاهر سي عايشي, سي واحد إبراهيم. Donc plusieurs noms. Voilà. On va parler de ça tout à l'heure. Il va y avoir, après cette conférence panel, donc, une visite, une visite vers les différentes salles. D'accord? Une visite guidée. On va parler dans chaque région du cachet de chaque région. Culture, patrimoine et autour des spécialités tunisiennes. Mais tagine veille, on va avoir le marqa al-hloua, on va avoir le matfouna, le couscous, alouche à la gargoulette, donc tout ça. C'est pour montrer notre cachet et pour montrer le. Il va y avoir aussi un défilé des habits traditionnels de chaque région avec un tableau du mariage tunisien. Voilà. Donc, globalement, l'objectif, si on veut, cette journée, on va essayer que notre belle Tunisie va se refaire dans le temps. Chaque année, cette belle Tunisie va se déplacer dans les régions. Donc chaque région va prendre notre belle Tunisie et va faire d'elle un rituel. Le rituel هذايا اليوم عملناها في تونس بديناها بريانة. دونك غدوة باش نعملوها نجمو في تطاوين، بعد غدوة نعملوها في الستيل، بعد باش نعملوها في تيلا، باش نحاولوا نهبطوا دون لي ريجيون دو تيل سورت باش تولي ان ريتوال اللي كل عام نوريو احنا شعلنا وشنو فهمتي. هذا الكل نعملوا فيه خاطر السياحة نتاعنا راهو معناتها نخدموا 4 شهور و8 شهور وثلاثة مسكنين. دونك نعرفوا اللي فما il y a beaucoup de travail à faire pour notre culture, notre archéologie. يلزمنا نوريو اللي احنا رانا ما عندناش كامل البلنيير، ما عندناش كامل البحر في تونس، رانا عندنا دي ريشيس كبار ياسر et qu'on doit mettre en valeur. C'est juste ça. On est un groupe de Tunisiennes, femmes d'affaires, des bénévoles qui veulent donner une jolie image de la Tunisie et essayer d'avancer vers l'avant et montrer qu'on est là. Voilà. Donc, شوية رسائل. الرسالة الأولى اللي حبينا نبعثوها هو حبينا نقولوا اللي فوالا المرأة التونسية موجودة ديجا في الاقتصاد التونسي، اللي أكتيف، اللي قاعدة تخدم على بتاعها، اللي يلزمنا اليوم نخدموا أكثر من البارح، واللي يلزمنا نخرجوا من الوضع نتاع شنو باش نقعدوا نحكيو ونعملوا حتى شيء. احنا حبينا نعملوا انيسياتيف باش نخرج ان ايتا دو ليتارجي نقولوا، معناها نحاولوا باش نساهموا فعليا باللي نجموا في ان ما نجموش نحركوا الدوره الاقتصاديه من جهتنا احنا ونحاولوا نحسنوها. بالطبيعه والمثال الاخر هو ان نحاولوا نخدموا صورة سياحة في بلادنا، نخدموها بلمسات تاع
المرأة التونسية. هذاك علاش خذينا برشا وقت باش نختاروا كل قطعة حطيناها في هذايا المعبد هذايا وإلى المتحف هذايا. هي قطعة اخترناها وعملنا عليها اجتماعات وحكينا تحسين حكاية، وحاولنا باش ما نعملوش كانش الحاجات القديمة، حاولنا زاد نوريو اللي الارتيزانات اليوم elle s'est modernisée. معناها elle peut conquérir le touriste étranger. Le touriste étranger, quand il vient, il doit avoir un souvenir typiquement tunisien. Il doit écouter une musique typiquement tunisienne. Il doit regarder et trouver des habits qui ont le cachet tunisien. هذيك اللي تخلق التجربه نتاع السائح باش يخرج بها البر. واليوم يلزمنا ناكدوا على الكاشي هذايا باش ما يضمحلش وباش ما يذوبش فك الاختراقات الخارجيه نتاع توا احنا نخشوا الارتيزانات ما عادش نلقاو في المنتوج التونسي. دونك حاولنا من جهتنا باش نحطوا هذايا نعطيوه معناها حقه on le met en valeur. Je mets le point sur quelque chose de très important. L'ONTT Mashkourin, ils ont mis à notre disposition, ils ont organisé pour nous un voyage de presse. باش يجيو فيه قرابة 40 journalistes étrangers. Il va y avoir donc des Canadiens, des Français, des Italiens, des Polonais, des Hongrois, des Allemands, différentes nationalités. Donc il y a حاجة très importante pour notre journée. اللي احنا باش تتصور باش les journalistes باش يحكيوا عليها à l'étranger. Et c'était notre but. Et là, honnêtement, quand on a pensé à faire ça, on a pensé à toucher les étrangers pour leur montrer une nouvelle vision de la Tunisie, une vision qui est autre que اللي توا ولات لهم هكا ولاو توانسة pour eux c'est le واحد. Donc احنا et alhamdulillah, on est arrivé à quand même avoir une quarantaine de journalistes, presse, donc médias écrits et TV. Et Inch'Allah, on essaye d'avancer vers le meilleur et j'espère que notre Tunisie sera belle. Encore plus belle. Encore plus belle. Non, plus belle, Inch'Allah. Donc voilà. Donc la chose la plus importante, dans cette journée, il faut montrer le côté positif, il faut montrer les belles choses, il faut montrer qu'on est là, il faut montrer qu'il n'y a rien du tout. Et voilà, c'est le